Dimapur te auto drivers khan pra auto fares overcharge kuria opor te public khan pra complain bishi kure. Etu opor te Hornbill TV pra bi highlight kurishe aru aji Dimapur District Auto Drivers Union laga president ke kotha kurishe. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Alop age din te Hornbill TV pra yate Dimapur te auto chula khan, auto driver khan overcharge kura laga itu mohan cover kuri dise. Apni khan ke ground reality, local hobi, non local hobi, auto chulaise koile overcharge kura laga. Nohoile bi rati, alop rati hoise koile double charge kura laga opor mohan apni khan ke ground reality dikhai dise. Itu opor te yate Dimapur District Auto Union laga president bi mohan logote ase. To itu Dimapur District Auto Union, Driver Union laga opor te bi social media te hobi, comments te hoile bi, bishi bhag itu apni khan laga union khan hoile bi itu overcharge kura laga, nohoile bi rati hoise koile double loa laga opor bishi manu comment kuri kena ase, aru apni khan ke bi itu union bi ki kuri ase itu koi ase. To apni as a president itu complain, public laga complain bishi ahi ase overcharge kura laga. Itu apni khan ekta public khan ke bi assurance di dibi. Eneka overcharge kurise koile nohoile bi rash driving hobi ki ki hoile bi kurise koile apni khan ki further step lobo aro muk ekla nohoi kena action bi kuribo lage. Itu laga ekta assurance dibo paribo na nai? Thank you, Hornbill TV. Etu question tu bishi bhal. Kile mane ami as a president ase Dimapur District Auto Drivers Union la, this is my 4 years running. Etu nisina to ami complain bishi huni thake. Aro etu sal to olop over complain bishi huni ase. To ami etia public khan ke kobole mon to morom kuri kena apni gari te uthe time te apni laga auto driver etu pilot to driver to tai uniform ase ne nai, tai la gari la kagos, tai la gari laga driver, gari laga number to bhal para sai kena uthibi, uniform bukhi ase ne nai. Inka hoise koile fully tahan to bishi nalobo apni khan ke. Bishi loise koile ami khan etia number to ami khan la Hornbill TV la tate screen to display kuri dibo, tate complain kuribi. Ami khan immediately ahi kena etu khan ke action lobo. Nohoile bi etu gari number to ami khan la office te complain kurina ami khan ke pathai dibi. Etia nohoile bi ami khan within 1-2 hours te dhori kena office te anibo, ki penalize kuribole ase, tahan ke penalize kuribo. See, ami khan laga local hobi, non local hobi, union tu eki ase, union is one. Etu union tu plain manu la nohoi, local manu la nohoi. Union tu sob India manu laga ase, sob laga ase. Kiman jati ahi kena Dimapur te boha ase, etu tu sob jati laga ase. So, moi kobole mon tu, ami khan la driver khan bi bhal para hunibi. Apni khan ete bhal para komai kena khabi. Ek bar karne, dui bar karne, manu khan la badnam na kuribi, union la naam badnam na kuribi. Apni 60 rupees lobole thaki jogole bhal para 60 rupees lobi. Ek bar para apni 100 taka kamai kena apni kot jabole ase? Ek din nohole bi ek din to apni ke dhoribole ase. Etu karne driver khan hushiar kuribi. Aro public khan bi morom para uthe time te to bhal para tahan la uniform ase ne nai, I card ase ne nai, aro bhal para gari la number sai kena uthibi. Aro one thing, ami public khan ke kobole mon tu, jai moina te ekta passenger laga 80,000 nishina harise, tai laga mobile harise. Hoile bi that public to smart thakise, tai uthi time te number saise neki, aru nohoile bi with the help of CC camera, kun jaga para saman ase, tate para ami khan ke dikhai kena, ami khan police khan ke lui jai kena, Lahorijan para dhorise. To inka ase, etu gari laga malik bi Lahorijan te thakia manu, driver bi Lahorijan te thakia manu. Etu khan ekta duita para ahi kena ami khan la din te ahi kena ami khan la naam badnam kure. Etu khan para malik bi Lahorijan te bohe, driver bi Lahorijan para bohe, to tahan ahi kena ami khan la naam badnam kure. Etu karne ami khan public khan bi bhal para janibo lage. Bahar manu para ahi kena Dimapur te ahi kena sob badnam kuri de. Union biya ase, union para nasai. Are ami khan kile nasabo? Ami khan, we have around 100 to 200 staff are working in Dimapur Auto Union laga te. To etu karne number ami khan display kuri dibo etu Hornbill TV te. Etu karne morom para tate complain kuribi. Etia naparile bi 1-2 hours te mohan dhori kena apni khan ke dikhai dibo. Aru moreover that, ami khan etu driver khan ke tu 1 hapta na 2 hapta na overcharge kura khan, nohoile bi rash driver khan. See, ami bi gari cholai. Hoile bi kitiaba tu dikhe inka manu laga piche te bohi kena age te pola poli kuri kena sob traffic rules bhangai de. Traffic khan bi control kuribo napare. Morom para ami khan better Dimapur banabo, ami khan civilized Dimapur banabo. Etu karne driver khan morom para line te jaibi. Manu khan dangor khan first jaga kinka jai ase, apni khan bi line para jai kena bhal para kuri kena Jaldi jaile ponchibole ase, aste jaile ponchibole ase. Hoi, olop petrol toh olop bishi khabo, hoile bi apni khan bi dimag thake manu ase. Traffic jam te gari bon kuri rakhibi na, na, aram para. Etu karne morom para ami khan bhal Dimapur banabo, ami khan bhal city banabo, ami khan as a tourist place banabo. Etu karne morom kuri kena driver khan overcharge driver aro please morom kuri kena overcharge nalobi. Aro koi nishina uthi time te koto para uthi ase, bhal para sabi, gari number sabi, apuni la saman tu safe hobo, public saman tu. Thank you. Thik ase, kopal bhal ase, moikhan aji Dimapur District Auto Drivers Union logote kotha kuribo parise. Public laga concern, public laga grievances, Hornbill TV pra olop age din te apni khan ke dikhai dise. Aji president pra tai laga mukh pra itu taikhan overcharge kurise koile taikhan itia auto driver laga nohoile bi auto number itu registered kuri kena overcharge kurise koile, itia apni khan ke screen te apni khan itu duita phone number di dibo. Aro phone number dia laga call kuri kena taikhan utha nai koile Hornbill TV ke bi kobi. Taikhan hosa pra kam kuri ase na nai, itu bi apni khan ke dikhai dibo. Mukh pra nohoi na kam bi kuribo lage. To itia public laga concern, president bi tai public laga concern itu jani kena tai assurance di ase, overcharge kura khan nohoile bi overcharge kurise koile taikhan laga side phale pra bi itu action lobo koi kena itia janai di ase. Ekta bhal khobor, president, Auto Drivers Union laga president pra tai laga mukh pra apni khan ke koi dise. To apni moikhan laga public laga concern bi ase, kot kot jaga jaile bi auto itu union uniform bi lagai ase na nai, aro moikhan uthise koile bi best thing, right thing tu first auto number sai kena, registered number sai kena rakhi lobi, kiba overcharge hoile bi enaka hoise koile office te itia taikhan itu number dia laga tate call kuribi, complain kuribi, enaka hoise koile moikhan olop tu Dimapur te hoile bi, public khan hoile bi, driver khan hoile bi, ekta bhal pra ekjon ekjon ke modot kuribole paribole laga itia moikhan dikhi pai ase. Bhal khobor ase, eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Hari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.